Kakasi Students Union KSU Maugarwat Circle haka arpandai trek unai weng archa option kala play perdai ke Lempung ilakai football kebala tip kum ke third match Chaprang under 16 football tournament archa option Rio rengkar kapang AMU Drop Haroa Lengdo Memorial Stadium Maulongwer Southwest Khasi District Hakani ke sengisdang ke cingila kai ke long hapreng ke Penok Riwar Sports Academy persyai ke Mountain Sports Club haka ba ke Penok Riwar kala job de Shigo Lanot ya ke Mountain badia kani ke ko layo ban tap de udang yai perkhat kardo saw haka minit ke basan fuar chong ke kalamit hakani ke sengi ke seng layo ruban pelaj pajba e kali kitnong pang lani ke ambulance du samla biang bor paliar Vice President KSU Central Executive Council harungkar ke cingdan lang uba HS Dingdo SDO Barem ke Ranikor Civil Subdivision samla forwan man nongrem President KSU Southwest Khasi District uba Polin Lingdo Secretary Shnong Maulangwer usamla Rutherford Lingdo President KSU Maugarwat Circle kidkhat nalor kiwei pat kirurang ba Shoot ni ka ball sebentar pelan bola play sudah ketika hard match sekali dan sesi Go! Tok wek. Dicirak. Rak. Lagan rak. hap no yo ni ribon jadi ka ambulans ba nakajang ka KSU mo Maugarwat Circle ka tengke misi benta ban sinyang susu ya tadi saya juga nampak ka jingbet bunjang do badong than bakal dicepi di ngau kurban for ba ya kini ka ambulans yo ban plug do mentah kasih Habis ini bentah maka KSU Maugarwat Circle seksi 4 kayo peluang yang kini katakan under 16 football tournament mana ka tipu kedepi kebalakan do caban kalau kumsi bentah bana perak ya ki happy barat kemudian ban kangnat ya kini kejing karoi kejing senior limbau drugs ubah berok nina teblot nasang marum haman lewe piwi snong badan apa geleng kebeli nyotrak ibrak wai so mana kejing ros kadaya ya ga KSU Maugarwat Circle keba kemcong song titi nasam joslam ka raya berdir pelang ke begini tanaman kebalakan sifat dari hakum gini ke por halut kuguni gaya kebang ila balitu ya kikut sama jongi bakal sebut berbagai sai berkebah dari kau beli por kebang konsultan bangin ayat agak platform bakin mio bermispan ansai yang tadi sab kipon kejoki kibah kidon ha ketika jingile kai football kejoki kum kaseng hi nakapor sepor Noslam ngimju syukriti bagi jo perhat apa sisi apa ngidapai kuat akipor beladap dadang ipat akiboy ipat game jadi kai tak ada gebut football cricket di basketball datel ngilaju yui labon bolsien ba kibami kuat hakini gibenta na gibenta ke jela ke jongi namta kari ke jongi labon sien la syusyumwai la syulit khat da ko ipat kimdom gibamdai gitari taimluk kiparlo kal senam lay de debat de ko ipat na ko gijan priyo na ko gijala kadi ko dapat kendet ingi ko gikol samlang bagi bagi ko kani kadai gay kapenta ka ba kadine pasya yasi na daging kendet no
Penuh bersama dengan hadian habut kemudian kalau kanti ber mikhan nyala kadang kadang kebasang ni pelan lagi program sport berfair hakalan unit tekan kesakal berfair dengan keberi nutup basi simpan inyo berkelir ya tak kecilung try inyo bermikhan nak lang kadang kadang berkumju lu beramin sim iki perlu bersama ikon sama ketungi ibadah sama akibat tak berfair untuk drugs beberapa begitu aduh di kasa di kenal sem di sana kelasang banggap uni ucap tinggi beberapa kilom yen akalan keberi nyotrak kelayam kikime pa nakadaw kajikordot abagi ko gigap akum kini pangisum ya bakali kabram kajonga jo piwe piwe bagin disukya yakob gali kapunta lagali ngano gali angru lagali ka sports lagali giyo piwe lu kasang bagin lag lakom gali bro kajing kilanman kadai gawai ka ba nihapan pai ka ba langkop ki parlo prosam namar delin ba kani lesir ikon sama jungi bangat takini gi disneu kini dan mentah ke jingla kai berkamar kafa jugi jangan kasat ka kalian kegentak yakum lagi jajing di basne para koi tesan simpan hari kali kita ambil orang di ekstensi ke mentah ilanyo mansaki berpunjo pelan ke ambulans ke maka KSU Bukara Circle kelapun bed nomor labun pun sien kum gaseng apa kita perlu operasi di Pakman cek benta berfair kejesek orang ni melaban len bagian don pun kising duna harba ide ikumno bandar yang sokar panai tak kecing sakli na bentak kecikot jikya jogi kising kita bagi palpa masuk kita berfair Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam kta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki mar bam medon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.